Hello, sopite ho. Ajo lang deuh a, mipi sulunggim man kiti le, i sopiu mi ni jong lha lou a mi ni, Meitei ho Arambai Tenggol hon aman uve kiti chu, tu chun thudih ahung pot tan. Kei jong kalai dip na dap manin, nommo kasa lheh jengin. Pathen in eipanpiu hintin, damtah in i volunteer hovin, lou buh sunga agamudoh uvin, amanin jong bu ana kihon hon in, lunglhai tah in akimuto tauve ti chu kahin phondoh hintin. Koima amani chungchanga chu lungneo, lunghimo a i um talou diu. Amani hi ana kiman hilou a, thuboi laboi jeh a chu lou buh sunga bu ana kihon hon a, nom deuh a ana um hon ahitai ti chu kahin phondoh ahi. Kei jong kahai anom deuvin, kakipah mong mong in na. Ka status a jong kana koi man ahin. Chu lunggel nommo tamtah i um man diu ajeh chu, tuin ka thusoh chu ijauvin, sopi pau Lulun Khongsai jong it aum mama jengin, ngai lheh uvin. Ahinla Pathen in ateppi nikho hitan tin, gam le nam ngailutna jal a ana che masa ahitan na. Anopmo lheh jengin tuni eiho nikho, tuni kho hi eiho dingin, Kuki chate, Kuki Zo chate dingin. Ahinla, gal nei ihi jeh uva chu, alang langa athi chu um ding mong ahin. Hatah in kitosot tou hitin na. Taona mang thei thei in taona mang u hitin, gal kap thei thei in gal kap u hitin. Ipi le iga sei pen u jong lha lou a, eimi mi ni ache in, Meitei hon gal hinga aman uve kiti chu ana hilou dan ahi ti chu kahin phondoh ahi. Sopite nung damsel in kimupi tauve ti chu kahin phongdoh. Chule tuni kho a idalhau Lulun Khongsai, tahchapa Lulun, insung mite jong lhamonna thu kahin pe e. Lungnom tah in um uvin lang, gamtum, gamchom, zalenna gam, zalenna imu teng leu, kipah tah a amaho hi het hi jing diu ahitai ti jong kahin phongdoh e. Kakipah e, kanam mite umnom cheh uvin lang, chule galmuna galkap ho jouse jong jana sangpen kahin peuvin, Pathen in umpi tauhen o.